Akhe sibungeni iyode iphole le nto. Hayi, akwayiva ithi iphole. Ithi ayipholi, ithi sikhona isitofu. Nyani! Nyani! Kakusithandazele. Fire! Hayi mani kwazini, utheni mani? Thini kwazini utsho kum? Yetshawekazi. Tata. Kabhadlanga mani umntanakho. Tu. Ufuze wena nje tata. Hey nyani. Kunjani esikolweni? Kanti ukuthi mzi watsha, mzi watsha, galela amanzi, galela amanzi. Asuka, ndishiyekile naso. Hey! Hayi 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 hayi. Tshawekazi. Tshawekazi. Zange siyeke isikolo eli kangaka thina. Phunga. Phunga. Buka lolu dweke esithento engayaziyo apha ngathi ngumntu oyo odla impethu. Dibana loo nto leyo. Le ntwazana ubuhamba nayo izolo. Mhlophe, intle. Intle lume. Hayi lwa ngwaseklasini lwa. Ntangama seklasini. Hey, ilokho yayo ingathi isentla kwamadolo nje mtshana. Hayi uvuthiwe mtshana. Eh? Uvuthiwe mtshana. Vuthiwe lume. Njengoba wena umalumekazi enelokho ezithe vuxa entla kwamaqatha wena uvuthwanga? Ukuthi Eh lume, awuvuthwanga? Mtshana, unangqondo. Nawe igale kanje sokuleti. Eh wena umgalelwa kanjani isokiretini? Ityiwa nje kanjalo. Masibungeni. Hayi, Iyakrakra ithi nantsi. Hayi bo. Ufake enye.